Este árbol estaba seco y ha venido aire bastante fuerte, la verdad, y lo ha partido de raíz, al ras del suelo. ¿Veis? Esta que se deshace. Estaba podrido. Normal que no ha caído encima de nadie. Ahí va que va, ¿eh? Mirad cómo se ha quedado. Por medida de seguridad vamos a poner unas cuerdas, o bien aquí o bien arriba, a ver dónde dice el viejo. Que he visto tantos vídeos de gente dándose unos golpes cortando árboles que ya da miedo. Es que parece que está empujando para atrás, porque hay allí otro árbol que se está bien. Un árbol chiquitito, pero si te cae la cabeza pica. Ya ha medio caído. Así, sin avisar.
podrido. Como el corcho.